berlari-lari untuk mewujudkan kenyataan, lewati segala keterasingan, lalui jalan sempit yang tak pernah bertuan. Ingatkah kawan kita pernah berpeluh cacian di gerayangi dan geliati kesepian. Walaupun sejenak lepas dari beban, untuk lewati ruang gelap yang teramat dalam. Hidup ini hanya kepingan yang terasing di lautan, memaksa kita memendam kepedihan. Tapi kita juga pernah duduk bermahkota